Yo, what's up mga kayay? Mayong adlaw niyo din tanan. So, ani anasad ta karon sa lain na sad nga video. So, kini inyo nga makita mga kayay is OB ni siya, no? Ug ang atong buhaton karon is ato ni siya nga itanom. Kaya mauna pod ni ato nga paunuron. Actually, kini nga ato nga itanom karon is gahapon pa namon ni nga kinali o giharvest. Kaya nagtanom man gud mi ato nga una mga 1 year kape na ang nilabay. Dayon gahapon no, nakahuna-una mi nga mag-harvest mi kay kinilaging lami na pud ikaw og ube. So inani day basta nasa probinsya. Bisag unsa lang ang mahuna-hunaan sama anang mananom og mga salagon, mga prutas o mga otanon. So mao tong gahapon ubay-ubay butong among nakali. Galing lang, wala lang ko naka-video kaya naatol man pod nga naay bisita ni Anhe kagahapon. So maotong wala ako nakahuna-una pag video. So karon na lang ko mo video ani nga magtanom. So dire lang di ay nako ni gitanom sa may luyo sa among tangkal no, sa baboy. So makita ninyo sa akong likuran mao na ang tangkal sa among baboy. But guba na siya, wala na namo na gamita. Mao nga kabantay mo atong video natong tipid tips para sa baboyan. Makita niyo dito nga sa babaw nga area namo gibalhin ang baboy. Kaya guba naman ni dire. Dayon alayhon pa ni. So dire lang day na ako ni gitanom ning ube karon sa may kilid kay atong una ang mga ubihan namo dito din gitanom sa ibabaw nga area katong makita ninyo sa atong tipid tips nga video katong sa baboy about sa baboy. Dito ni dapit gitanom ang mga ubi. Pero karon ako ning gibalhin dire kay katong dito ako magutong butangan og manok, mga native chicken ako nga ipamutang dito. Og siyempre para dili madaot atong tanom nga ube, dire lang na ako ni gitanom kaya kakaon maguni dito. So inani lang ang among kinabuhi no, ang among kinabuhi dire sa probinsya, dire sa isla, dire sa Siquijor no. Lantaw-lantaw sa palibot kung unsay pwedeng buhaton like magtanom or mamuhi og mga hayupan. Simpleng kinabuhi lang no, isip ko sa ka-farmer kay karong panahona og dili lang gyud ka kugi-kugi og magsige ra kag palit-palit, baling mahala na kayo. Halos tanang mga palitunon, mga lamas, bugas, mga salagon, mga otanon kung makita ninyo sa merkado o sa tiyangge, baling mahala gyud no. Busa kung kamo diha mga kayay, kung naara mo matamnan diha no, bisag gamay lang no. Ang importante naara matamnan para pangkonsumo lang no. Pareha ni nga atong ginabuhat karon nga nagtanom ta og ube no. Og pareha atong usap po nato nga video katong about sa palya no. Kung hilig mo palya pwede sad. Dili man na ingon nga kinahanglan dako jud kag area para mo tanom ana. Gawas ko daghanon po nimo og tanom no. Kay kana kinahanglan na jud mo og dako-dako nga area, pero kung mo tanom og usa nga to sa tulo kaliso, kumbati na kay kada usa kaliso daghan naman nagmabunga. Imuan ra nimo og katayanan, wa na. Pagbitay lang na. Pwede sa talong kay kanang talong pwede ra gani nagnakabis. Lang ang iyang butanganan, ang importante lang mainitan lang siya. Dayon ayaw kalimot pud og buog tubig o di ba fertilizer. Og dayon mag-story na sa tag salagon. Like kamuting balagon o di ba gabi or parehas ning atong gitanom karon nga ube. So dagang pwede nga buhaton aron na makatipid-tipid lang ta sa panahon karon nga halos tanang baligya bali nang mahala. O kung magistorya po ta og mga prutas, pwede sad kapayas. Kung naara mo katamnan no diha, pwede sad saging no. So minana lang aron lang gyud ta makatipid-tipid or aron lang gyud ta makasurvive sa pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Magtanom-tanom lang gyud ta kaya dili na tumabala ng panahon ang atong gitanom karon. Matingala na lang ta, maabot ang adlaw
Uy, ang akong tinanom, namunga naman di ay. Uy, akong tinanom, makauta naman day ko. Uy, makasuda naman day ko sa akong nga tinanom. So, dili sayang sa oras ba? Kung baga, nagtulin ang mga adlaw, bulan, o tuig, at least, natay mapaabot. O dili sa payan paliton, kay ato mang tinanom. Kay lagi sama sa akong ginaingon sa unahan o ginasulti sa unahan nga di na gyud basta-basta ning mga palitonon karon. Kay bali na gyud ka mahala. Og tanan nakasinati ana. Bisan gani og napatay trabaho, samot og nanatay pamilya, maglugos sud og impatar. Usahay dili man gani malikayan nga makautang-utang jud ta kay lagi dili kay impatar ang sweldo sa pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon or basic needs. So inana lang. So mao na ni atong gitanong mga kayay, walo ni kabuok or walo ni kabuho or bangag nga atong gibutangan og ubi. So kung inyong tan-awo no, simple ra kayo ning atong pagpananom. Ang importante lang naaratay mapaabot. So unya ani ako ning libuton og kawayan or kahoy ning kada usa ani kay aron lang gyud dili makaka sa mga manok. Kaya mao gyud ni ampay sa mga manok kung naatay tanom sama ani magsunod jud dayon na sila gakakha. So kinahanglan jud nato nga butangan og ugsok-ugsok ang kada usa ani og simpre paghuman nato og tanom no ato ning bubuan og tubig aron nga mobasa-basa ang yuta o aron usab makaugat ning atong gitanom. Kaya karong panahona no kung inyo nga makita baling inita. So pag inani kinahanglan jud nato ning bubuan kada adlaw basta inaron nga ating init. Kaya namang goya posibilidad nga ang atong gitanom madaot lang tungod sa kainit sa panahon. So sayang no, sayang kayo kung atong pagpananom kung madaot lang. So inana lang mga kayay, bubui lang. Kung example magtanom mo og pareha aron nga ating init, kinahanglan jud nato nang alalaya no. Pero pag ugat na, okay na na. So mao ni siya mga kayay, wala pa na ako ni nabutang og kawayan no. So salamat kayo sa pagtanaw og happy farming.